Haphangni thaio demarcation khlaina phaiwi chopropjak baimani koktwma swbaijakha haphangni malkhung. Yagulo segwi naharjakha thaini documents rok, manwi khwnwi rok. Koktwma kasakha Mohanpur Tula Baganni. Koktwma rwksawi sawi mankha Mohanpur Tula Bagano haphangni thaio demarcation khlaina bagwi phailaimani a jorano kisaswk samung sitra tangnai rok bai achomsa phaiwi chopropjak baikha, swbaijak baikha. Haphangni malkhung segwi nahajak baikha documents khobwi manwi khwnwi rok. দাঁড়া, দাঁড়া, আপনি কথা না। এখন আমরা উঠছি, আমি কোর্ট আইছি। আচ্ছা, ঠিক আছে। মিলন দা, আমরা দাঁড়া, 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 কথা কইতে। আমার কাগজ চলে গেছে, মোবাইল চলে গেছে। ওইখানে কি চলছে এটা? হ্যাঁ, বুঝুন, ঘটনা ক্ষেত্রে তারা দুই রয়েছে, যে দুই রয়েছে, তারা দুই। সাধারণ ব্যাপার লইয়া। না, আমরা আইছি, আড়াই, আড়াই ডাকছি আমরা গভর্নমেন্ট। না, না, ঠিক আছে। ঠিক আছে, আমি তো বুঝাই না। আমরা তারা যে আমার বড় ভাই, আমার ফুলাফান আছে, তারা উপরে তাকে রিস, রিস। না, না, এটা এরকম হতো না। এখান থেকে। এটা আপনি কইলে হইতো না। কেডা কইতে এখানে 100 লোক আছে না? সবাই আপনি এটা কইলে হইতো না, এটা আমি না, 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 না। এরকম ওইটা মানুষের গাড়ির উপর Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।